Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk song, ang tabuk phai sopaikha thik oro Khatia kami, Khatia barini khoroksa takhuk, bini mung Topon Debbarma, je thangnai je August 2019 tei salmari o TTADC hapang manmani sal, o salno palaina thangtani no Tutabari hai laharo je malkhung philjagwi je langma choi thangnai takhuk Topon Debbarma, youth IPFT ni khoroksa bo chairman ni secretary tongmani o jorao. Hingkhe aphuru bini langma choi thangmani o salno rwksawi no tini youth IPFT tai IPFT party, o party rok tini bini je thwi thangjak mang no, o je mangni mangkhor no tini bini oro kisa nok tangwi mor hai khe kwlangnani bagwi borok tini boni sak baithangni ja mantwi party ni torof theke borok khlai phaimani. Hingkhe obo hai rwgwi no tini chwng oroni je youth IPFT eba IPFT party ni nangnai soknai adong rok bai chwng kok kwrwngwi nainai, bahai khe o jorao patimung patikha ba langma rikha ba bahai khe bini langma chonani nangkha. O je August, 23 August o je ADC sal palaina thangtani o Khumulwngo kiphil tani no bini langma chongmani koktwma. Hingkhe ani koktwma tisani koinai nwng yango khe thangwi. Tabuk tai bukhuk song chwng tabuk Khowai Salka Division ni President, borom gwnang sir bai phaidi chwng kok kwrwngnaini puila, lamsogo nono chini Kok TV o norok tini je oro o ungkologo flag kaijak eba oro o khoroksa takhuk Toponni je mangkhor no norok tini paga khopnani hin phaimani, bo bisingtwi norok phaimani sagradi puila. Puila no hambai chini koktwma thumnaino. Chini thanai 2019 23 August o tini ADC mamani salo palaina hin thantani Tutabari hai jagao lamao chini malkhung accident wngwi bo lama chokha. Bo lama chomani pore bini chwng oro kasto khaikha. Tini 2025 ni 23 tarik July, chwng tini bini oro paka khomna bagwi chwng jotono chini division, Salka division hoite, tei chini youth hoite, chini tei mane youth ni je tongnairok, division ni je tongnairok, borok soho miliwi chwng oro paka khomna hin phaikha. Hingkai paka khommani pore chwng 23 tarik August o bini oro chwng teisa khum boklainai. Obono twino chwng tini bini o mangpili ni je hakoro chwng tini paka khomnani bagwi chwng phaiwi tini khoplainai. Chwng 23 August o khum boklainani, abo jotono no hambai yakarwi orono mwthak rikha. Hingkai tei kaisa kok je o je thangma o je August, lai thangjak August, 23 August salmari o je bini langma chophuru obo hai patimungo khorok bwswk dera koro wngjak tong? Aphuru chini Topon masa tei Sukuranjan bobo thwikha, mangnwi thwikha, bini khai chwng paka khopkha. Hingkai tabuk chini mo Toponni khopnani bagwi chwng jotono ready khailaijak, abonono chwng tini khobwi chwng tini pai kwlangnani bagwi chesta narwk tongo. Omo hai paka khopmani o bwswk hai rangmarini ba bwswk khoros sok thangno? Khoros to chwng mo jotono chini division ni hoite jotono help khailaikha, jotono sahajyo khailaikha, bo rikha cement, bo rikha it, bo rikha haising, aptwi khaiwi chwng jotono kurung kuthum miliwi yakhunwi chwng mono tini paka khopnani bagwi chwng jotono ayojon khaikha. Tai bwskangni salogo jodi no mo hai khe jodi wngwi dera koro wngwi tongkha hwnkhe oborokni bagwi bo tamorok uansuknai nokni bwkhaktwi? Chwng aptwi rok dera kha de hwnkhe chwng obo bo mwtwi hai kheno chwng bwtwi khai khaiman chwng abono bo uansuknai chwng tabuk jora to chwng tini Toponni no uansuk tongkho. Chwng bobishoto jodi wngkha de hwnkhe ba chwng abo bo aptwi no khai rinai ta. Tabuk koktwmani bisingtwi je satai kwlaio je tabuk norok takhuk Toponni je mangno khopnani, mangkhorno khopnani hwnwi phaimani yagulo, nukhungni buma bupha eba bihik hik song, sajwk song, sajla song norokni bwkhago bahai hambai yapharkha ba norok bini nukhungo bo bahai khakchangma ri kwlangna muchung tini? Chwng obono sana muchungo, borok thwiyasakno chwng bai tongnani bagwi bo buma bupha bo kok rijak. Hwnkhe chwng bo borok bai thwiya, mane chwng je kwthang tongsak, chini IPFT party tongsak, chwng bo baino tongnai, chwng obono kok rilaijai akonwi tini mwswk jora agokha. Hingke saimankha khapang tao tei bukhuk takhuk Topon Debbarma lakma chowi thang phano bini lakma choya hai kheno tabuk bini nukhungni buma bupha song muitu khlai tongo. Tangwi hingke je bini samung khlainai, borok bai samung khlainai, kaijokari khlainai IPFT party eba Youth IPFT party, borok je kwthang tongsak je party khlai tongo, aswk hai kheno je yang Topon Debbarma bo je kwthang tongkho, borokni logino tongkho hwnma hai kheno nukhungni buma bupha song wansukjak. O wansukmani bisingtwino tini kha kotor, kha kuar bai khe hamjakmani mari tei yapai yapharnani borokni o nok kaisa chikon sasa je oro o bini mang thwi thangjakmani o je mangkhor abono borok paga khonani phaimani koktwma khapang tao tei bukhuk song. Phaidi hingke yango chwng tei khoroksa takhuk bai swngna swngnai bo wngkha IPFT party ni GS, GS Sir Bobesh Debbarma, phaidi nwng bai kisa kwrwng nainai. Sakari, nwng le kha bahai ma tong? Puila no hambai. To, tamo TV singkang ni mo? Chini Kok TV no. Tini uro phai chini Topon Debbarma thwi thanai 2019 o chini statehood demand Tipraland abo palaina thangtani Khumulwngo borok sogwi liya, Tutabari hai jaga no bong gari accident wngwi akonoi aro accident wngwi bongno GB twrang thangkha, GB twrangma pore Sukuranjan khaito GB twrang khaino bo bini langma chakha. Hingke Topon khai 3 dino se bo langma chao. Abono no chwng bongni je jati dopha Tipraland ni bagwi borok thwi dilangkha, borok thwi dilangma bisingtwi chwng bini atmano santi tina bagwi tini chwng bini mangkhoro phaiwi chwng tini bono chwng joto IPFT party Khowai Salka division, IPFT party youth division phailai agani chwng tini bini mangkhorno mor khopnani bagwi iro tabuk chwng samung tanglai tongo joto miliwi no. Tai tamo kok tong, moni kok tamo kwchana muchung khlai? Mono Topon Debbarma bini atma santi tongthu, chwngno naikhlai tongthu, bo sakango chini je chwng statehood demand ADC area no chwng alada rajyo sanmani, bo naikhlai tongno chwngno, naikhlai tongthu chwngno bo bini atma hoite phano chwngno bo sahajyo khaithu. Chwngbo bono bini atma santi tongthu hinwi chwng bini mor khabo. Tei buma bupha no bo chwng santona diwi no, buma bupha bai kok salai akonwi no chwng bini mor no tini khobwi kalangnani bagwi chwng tini oro samung tanglai tongo. Hingke chwng khwnai manjakha yang AGS Sir Bobesh ni khuktwi bo bini atma santi tongthu, bo naikhlai tongthu je Tipraland je demand khlaimani, o demand santani o bini phan tongthu, tai bo naikhlai obo hai kheno chubawi tongthu hwnwi bo tini sakha. Hingke oboni pore o phari tei khoroksa chwng kok kwrwngwi nainai, bo hwnkha tamo party, IPFT party ni tamo saimanya, Central Committee ni member. Phari hingke do sakari. Puila no Kok TV no belai khe hambai, tamni hwnkhe tini hai sal jora o chwng bai baksa no jora rimani bagwi. Hwnkhe belai khe hambai ma rio, chwng bises khe nokphang ni thani chwng nakar bwsano, tamni hwnkhe chwng tei swkang simo khlaina tongmani, hwnkhe chwng jora o chukya ni bagwi chwng kisa ler thangkha, aboni bagwi nokphang thani chwng nakar bwsano, hwnkhe belai khe hambai ma rio tini youth ni bisingtwi tei parents rokni bisingtwi chwng koklam salaimani bisingtwi no tini mo khlainani bagwi chwng thangnai bisi rogo hwnkha hwnkhe chwng bolong wngwi thango, paka khopjayani bagwi chwng bolong hok hokhe proti bosor no pali phaio. Hwnkhe mo hai khe sal bwswk pali manai hinwi chwng no kok rok salaiya kwnwi jani jani swktwi chwng chubalai tini hai mangkhor no chwng mo hai khe jahate proti bosor phaidi hokna nangya jat khai je mantwi chwng paka khoplaini phaidi hinwi sai chwng jotono kha baksa khuk baksa baino chwng tini oro phai mankha. Hwnkhe aboni bagwi ang khai hambai rwo ani sikla youth rokno, borokni chubachu tini hai jorao chwng oro 50-60 jon wngano. Chwng aboni logi chwngno mistri rokbo tongo, phaikha chwng je nangmani. Chwng chubakha, borok chubanani phaikha mistri rokbo. Hwnkhe youth rok belai khe khatungjak, tamni khe thwi thangjaknai Topon. Bini phola khakchang thun, abo chwng jotono naio. Chini parents naio, youth naio, sara Tripura basi. Abo hai khe thwi thangjaknai Sukuranjan ni khaito khlaikha. Hwnkhe tabuk Topon ni khlaina thang tongma jagao jotoni kha baksa phan manwi ang sak baithangno belai tongthokha. Hwnkhe mo hai khe bwskango chwng teibo choya twi mo hai samungno chwng agwi thang manani bwskango tamo wngno wngya chwng to saimanya. Jodi a hai gotna gotini thangkha Tipraland santani o hwnkha hwnkhe chwng mo hai kheno phan baksa joto bai tongnai. Chwng usro glak hinwi chwng kok rio tei eko. Aswkno hambai. Peleng hana. Youth IPFT ni president. Youth IPFT ni. Hingkhe phaidi, khapang tao tai bukhuk song chwng tei khoroksa Youth IPFT ni president, jahatu thwinai bo Youth IPFT ni secretary. Bo hwnkhe bo Youth IPFT ni president. Phaidi hingkai Youth IPFT president ni Sir Paritosh bai chwng puila, Porimol bai chwng kok kwrwngwi nainai. Sakari puila sa, je moni. Hambai chini Kok TV no, owner no belai no hambai yapharo, chwng bono mankha tei sara Tripura o awaimung wngthun hwnwi chwngbo muchungo. Tangwi hwnkhe IPFT ni wngwi je sengkrak rok thwinai rok bagwi chwng kwthang tongsak chwng tongo. Tamni bagwi hwnkhe tini bo obo Rema Twisani bo Youth IPFT ni secretary tongo. A jorao 2019 ni 23 tarik August o bo jephuru Tipraland statehood demand day palaina hwnwi chwng Khumulwngo rwana rio, Tutabari hai jagao thangwi malkhung philjak twi wngwi khoroknwi thwikha. Thaisingo chini leader rok saka khoroktham chini Sukuranjan ni khai paikha. Hwnkhe tabuk chini Topon ni tabuk thaisingo chini takhuk Rajesh sana se sakha je youth rok tongo, parents rok tongo, chwng jointly meeting khaiwi chwng tini oro borok kwbangma tongo, nwng abono khe mangpili phunuk di, chwng tabuk samung khai tongo. Je jaga chwng spot bwchaui tongo, obono chini takhuk chini rangchak Topon ni mangkhor ni thai. Chwng obono chwng swnamnai, hwnkhe chwng bobishoto chwng chini IPFT khainai rokni bagwi chwng obono ensure khlaio je chwng thwiya sakni bagwino IPFT rok tongo. Abono tei chwng o kok kwcharnai chwng chini Youth IPFT, chini je Khowai Salka Division Committee, party IPFT wngthun, Youth IPFT wngthun, IWFT wngthun, tei IMWU wngthun, jesa atisa wngthun, chwng IPFT ni bagwi chini langma tongsakno chwng obo hai khaiwi chini bagwi samung khlai langnai rokni bagwi chwng tongo. Tini specially kisa sponsor khainai rokni kok kisa ma sasinai. Chini yango ani debra bwkhago chini AGS, chini Sir Bobes tongo. Yango bini ayang naro tongo chini Sir Rajesh, bo executive member, IPFT ni central ni. Tei oro khoroktham sponsor khaikha. Khoroktham sponsor ni kok chwng kisa ma saklai sinai, chini Sir Rajesh, bo hai chwng oro chini takhuk Topon ni bagwi je nangsak bo rinai, je kolok yasak bo rinai, tei chini division ni member chini takhuk Monimoy, bo je nangsak bo bo rinai. Tei tubo tukha. Hwnkhe chini AGS tei khoroksa chini Pradip Kumar tei Tulasikhar RD block ni bo chairman, bo tini sokpai manliya bini kaisa meeting tongmani bagwi. Bo je cement nangsak rinai tei chwng kha gwnang rok chini oro je bwchajak rok chwng khai kolom twi khiklai tabuk belai satung tungwi tongo. O satung ni bisingo phano chwng samung tangnai, chwng wngkha youth sengkrak rok, phan gwnang rok, chwng obo hai khaino chini parents wngthun, chini je party ni bagwi samung khlaiwi langma ari langnai rokni bagwi chwng thwiya sakni bagwino tongo hwnwi o nukhungni bini ma, bini baba, bini bihik song tei bini bwsarokni bagwi bo chwng bo chwng je IPFT kwthang tongsak jora twi chwng o borok bai tongo hwnwi chwng kok rina muchungo. Osukno hambai.